Bulo. Give you a money. Allowance na 1 month. I'm back in January. Oh. Romulo, Romulo. I go back to Canada. Yes, because my work waiting for me. Oh my God. Muadto na ka karon, Lady Nganga? Yes, I do. Romulo, give you a money. Allowance na 1 month. I'm back in January. Oh. One, 500. 500. 700. 700. 900. 900. Let's go, let's go, Romulo. Ay! Tara, ambot lang kung naa pay sakyanan dira sa ibabaw. Let's go, Romulo, let's go. Mga motor dira, ah.